Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan memperbaiki TV Shop Wonder dengan kerusakan gambar normal, suara tidak ada. Udah ada suaranya. Oke, langsung saja kita eksekusi TV-nya. Oke, langsung kita cek dulu, dikarenakan ini kerusakannya tidak ada suara. Kita cek dulu spekernya. Ternyata spekernya, teman. Spekernya oke, kita coba. Ya, teman. Saya lagi nunggu taksi online kok. Lagian masih juga dekat. Ya udah, saya antar kamu ya. Lagian kalau kamu lagi sakit, Jadi ini penyakitnya dikarenakan tidak ada suara, itu dikarenakan spekernya yang putus. Oke teman, sampai di sini dulu. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.